som opazoval, tvoje oči pogledati se bal, a sila k tebi vlekla je. Scout Fest je festival skautske pesmi, ki ga prirejamo postojnski skauti. Zakaj Scout Fest in zakaj ga prirejamo postojnski skauti? Zato, ker je to znak kaznovanja. Praznujemo namreč 15. obletnico obstoja skautov v Postojni. Kaj ne tiši na boj, bum, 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 vedno nosim jaz se moj.